And more, more. More lang. Sige, an, bilis. Bilis, yan, sige. Sige, an. Yeah, yan, alis ka dyan. Yan, ganyan. Yan, tingnan mo. Tingnan mo yung nanay ko. Yan, sige. Tapos lalagay natin sa... sige, lalagay ko to sa multiply. Kala mo makakaligtas ka. Yan, sige lang. Sige lang. Yan, mukhang tanga si mama. Sige lang. Kala mo, mama. Scandal to. Sige lang, bilis. Multiply na to. Yugyugin mo yung ulo. Yugyugin mo. Yan. Yugyugin mo. Mais na kayo, mabulay si mama. Yugyugin mo, Yan. Dila-dila ka pang nalalaman, ha? Ayan na, okay na yan. Stop. Paano stop? Wala, paano stop?